Чӑваш Ене Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври травматологсемпе ортопедсем килсе ҫитрӗҫ. Шупашкарта паянпа ыран наукӑпа практика конференцийӗ иртет. Вӗсем пысӑк сыпӑсене протезсем лартасси пирки калаҫӗҫ. Конференци валли Шупашкарти травматологипе ортопеди центрне ахальтен суйласа илмен. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе ҫӗршывра тунӑ пӗрремӗш центр ку. Пурӗ вара вӗсем виҫҫӗ. Пилӗк ҫулта вӑл пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшу пама пултарнине ҫирӗплетсе пачӗ ӗнтӗ. Халӗ кунта ҫулсерен 6000 операци тӑваҫҫӗ. 70 регионти 25 пин ҫынна травматологи, ортопеди тата эндопротезировани енӗпе пулӑшу панӑ. Ҫапах та сипленекенсенчен пысӑк пайӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем. Шупашкара килнӗ Смоленск, Самар, Пушкӑрт, Мускав, Санкт-Петербург, Барнаул, Чулхула, Германи, АПШ, Аслӑ Британи тухтӑрӗсем Шупашкарти больница ҫулсерен улшӑнса пынине, специалистсем пӗрмай ҫӗнӗлӗхсене алла илнине палӑртаҫҫӗ. Кунта вӗсенчен чылайӑшӗ пӗрре мар пулнӑ. Конференци улттӑмӗш хут иртет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паян хӑнасене саламлама килнӗ май травматологи центрӗнчи ҫӗнӗ рентген пӳлӗмӗпе паллашрӗ. Эндопротезировани иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче Совет Союзӗнче аталанма пуҫланӑ. Паян ҫӗршывра сыпӑсем ҫинче ҫулталӑкне 86 пин операци тӑваҫҫӗ. Кашни ҫулах вӗсен шучӗ 20-30% ӳсет. Конференцие килнӗ тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра сипленекенсен кӑмӑл-туйӑмӗ те улшӑннӑ. Унччен вӗсем операци туни те ҫителӗклӗ тенӗ пулсан, халӗ сывлӑха упрас тесен куллен эмелсем ӗҫмеллине, вӑхӑтра тӗрӗсленсе тӑмаллине ӑнланаҫҫӗ. Конференцире шӑпах операци умӗнхи тата ун хыҫҫӑнхи сиплев пирки калаҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне инфекцисемпе кӗрешмелли майсене тишкерӗҫ. Ортопединче ҫав тери ҫивӗч ыйту ку. Операци хыҫҫӑн инфекци лексе вӑрах сипленни час-часах тӗл пулать. Тепӗр чухне протеза улӑштарма та тивет. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр шӑмӑ чирӗсем пирки тӗплӗнрех калаҫӗҫ. Вӑл шутра ревматоид артричӗ. Ҫак чире пула темиҫе сыпӑ вырӑнне протез лартма тивет. Паян тухтӑрсем наука доклачӗсемпе тухса калаҫрӗҫ, ҫапла майпа пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Операцисенчи ҫӗнӗлӗхсене муляжсем ҫинче алла илме хӑнӑхрӗҫ. Ыран вара мастер-классем иртӗҫ. Операци залӗсенчен онлайн-трансляцисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк.